Виктор Цой, Тани Юн, Анатолий Митов. Карандашпа ӳкернӗ сӑнарсем кашни кураканӑн чунне пырса тивеҫҫӗ. Ҫынсем кӑмӑл-туйӑмне уҫса пани, сӑнар чӗрӗ пулни тыткӑнлать вӗсене ахӑртнех. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче уҫӑлнӑ портретсен куравне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Виҫӗ курав залӗнче 7 авторӑн 70-е яхӑн ӗҫӗ. Киҫтӗк ӑстисем тӗрлӗ вӑхӑтра пурӑннӑ пулсан та вӗсене пурне те ахаль кӑранташ пӗрлештерет. Кашни портретӑн хӑйӗн истори, кашни сӑнра тӗлӗнмелле кӑсӑклӑ шӑпа. Сӑмахран, чӑваш халӑхӗн пӗрремӗш киноактриси Тани Юн сӑнарӗ. Куракана вӑл витӗр шӑтарасла пӑхать тейӗн. Таня Юн пӗтӗм чӑвашсене чӗнсе каласшӑн чӑваш культурине, искусствине, чӗлхине упрамаллине. Чунсӑр портретран темле иксӗлми вӑй-хал тапса тӑрать. Ҫак ҫил-тӑвӑла Таня Юн кӑна тытса чарма пултарнӑ. Ҫак курав кӑтартать пире карандаш вӑл питӗ вӑйлӑ, питӗ ӑслӑ материал. Унпа темле интереслӗ сӑнарсем кӑларма пулать. Унпа тунсӑх, савӑнӑҫ, хурлӑх, ҫын куҫӗсем урлӑ ҫак портретсем ҫинче кӑтартнӑ. Ӳнерҫӗ кӑранташпа мар, чунпа ҫырать, сӑмахне малалла тӑсать Геннадий Васильевич. Кашни портретра чун пур. Шӑпах ҫакӑ ку куравӑн хӑйне евӗрлӗхӗ. Чуна пӑлхантаракан тепӗр сӑн Анатолий Митов портречӗ. Ӑна вӑл хӑй пурӑннӑ чухнех ӳкернӗ. Куракана вӑл тӗрӗслӗхшӗн кӗрешме хистет. Хӑй пурӑннӑ чухне хаклама пултарайманскере Митов ҫапла ӳкернинчен тӗлӗнмелли ҫук паллах. Чӑваш халӑхӗ пултаруллӑ ҫынсемпе яланах пуян пулнӑ. Портретсен тӗнчине Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ҫурла уйӑхӗн 8-мӗшӗччен курма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Сергей Емельянов.